يعلمه، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, dzurriyyat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para syarifah, wabil khusus kepada Habibana Hashim dan seluruh daripada dzurriyyat Baginda Muhammad yang ada di masyrik dan di maghrib. Kita doakan mereka mudah-mudahan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dzurriyyat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi sebab turunnya rahmat, sebab turunnya keamanan di kampung kita, insyaallah. Dan kita doakan mudah-mudahan beliau, khususan Habib Hashim, dipanjangkan umur beliau, insyaallah, dikabulkan hajatnya sempurna dunia akhirat. Dan yang ulun hormati jua para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat. Kita doakan guru-guru kita jua berataan, mudah-mudahan mereka dipanjangkan umur, insyaallah, kabul hajat mereka sempurna dunia dan akhirat. Aparat kepemerintahan yang berhadir, pembakalnya adakah? Ketua desa di mana pun dia berada, ketua RT, RW, berataan, dan ketua panitia Pasubandi yang alhamdulillah mengundang ulun di sini. Kita doakan mereka berataan dan seluruh donatur-donatur yang sebab mereka terjadi ini maulid, kita doakan mudah-mudahan Baginda Muhammad yang membalas kena di hari kiamat. Mudah-mudahan kita yang hadir berataan insyaallah dapat syafaatnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan daripada diadakannya maulid Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu handak mengenalakan kita siapa garang yang paling pantas untuk kita cintai. Cinta itu cabangnya banyak banar. Ini yang sangat berbahaya. Karena cinta ini cabangnya banyak banar, yang paling bujur tuh yang kaya apa? Yang paling bujur adalah apabila cabangnya nomor satu itu adalah Allah. Andak cinta kita yang paling pemulaan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, supaya bujur andakannya, ni imbah nu tepaling. Amun tepaling tu kada bagus kalo lah. Pian tu pakai baju tepaling bagus kada? Kada bagus. Pakai sandal tepaling nyaman lah bejalan lah? Kada nyaman. Ya, kerudung pian buhan ibu-ibu tepaling nang kaya apa? Cinta yang pertama itu adalah bujur pang cinta. Banyak cabangnya kalo lah. Cinta bini, cinta anak, cinta mobil, cinta rumah, cinta HP, cinta macam-macam. Belum lagi makanannya, sambati berataan. Apalagi makanan, banyak banar yang pian ketujui. Minuman, banyak yang pian. Ni cabangnya banyak banar, ribuan di dalam hati ni nah. Tapi andak dulu yang pemulaan ini adalah cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, cinta kita kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya jangan tepaling. Makanya di dalam Al-Quran napa jar? "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah." Bahaya masalah cinta nih. Sebagian manusia ada yang menjadiakan selain daripada Allah sama cintanya lawan Allah. Ayo, harta lawan sembahyang mendahuluakan. Ini misalnya sebuting aja nah, ulun contohakan nah, yang paling berbahaya nih nah. HP. Pian tu lah, amunnya tertinggal HP atau kehilangan HP atau taandak HP aja di bawah bantal, Bib ai. Abut di rumah tu mancarii, uma ai. Nang kaya kehilangan amas 10 kilo ni tuh. Ulun batakun, amunnya sembahyang pang ketinggalan kaya apa? Biasa ai. Han, di mana andak cinta kita lawan Allah? Amunnya kada baca salawat sehari orang gelisah. Bah, unda hari ini kada baca salawat nah lawan Baginda Muhammad, gelisah. Itu tanda cinta lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkadang ada hikmahnya kenapa Allah tuh maandak rasa cinta lawan HP, ada ubah. Ketika kita sudah paham, oh, nang kaini kah rasanya cinta nih. Amun unda tertinggal HP, uma ngalihnya hidup. Amun unda pacah sedikit gin handak beganti HP yang larang ya kalo lah, handak beganti yang hanyar. Ya, tertinggal mulai sini nah. Mulai apa nih? PLN. Bagus ngaran PLN nih nah. Pian PLN tu lah harus bujur-bujur pian cinta lawan Nabi Muhammad. Para laskar Nabi. Nah, itu artinya anu, ini para laskar, laskar tu bubuhan pejuang-pejuang kalo lah. PLN, para, ulun mulai tadi mencari L itu, napa aja ulun yang paling pas nih L nih, ngalih banar, ya sudah, laskar aja sudah. Para laskarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi, mudah-mudahan bujur ada kena di sini laskar-laskar yang hidup di sini, laskarnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laskarnya Sayyidina Muhammad itu dengan ilmu, kada dengan apa-apa pang. Zaman wayah ini dengan ilmu. Laskarnya Sayyidina Muhammad tu dengan akhlaknya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cinta tadilah andak dulu Allah, imbah yang nomor dua andak Sayyidina Muhammad. Hikmahnya pian itu nah dicoba lawan HP. Ini zaman wahini pian yang paling, karena masalahnya inya ni lawan kita tarus. Ke WC pang lawan HP jua lah. Ada nih yang di WC nih, mun kakanakan nih, takutnya nih ada sampai di WC ya mainan jua. Saking cintanya, coba pang ubah nang kaya itu nah aku mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian tuh amun tertinggal tasbih, tasbih ini amun paling kada tuh ada dulu tasbih di kantong. Amunnya ada tasbih ini aja jua takatiknya. Biar kada bebacaan, tapi kena ada aja tuh. Sallallahu ala Muhammad. Jalan ada jua. Inya tasbihnya ada. Pian tuh amun ada HP di tangan, pasti tepicik. Unda koler jar main HP jar, anda andak di kantong aja kada mungkin, pasti tepicik. Unda kada handak lagi buka anu jar, buka YouTube. Lihati ja, kada lawas terbuka tuh YouTube. Unda kada handak lagi jar melihati status orang. Status umat ja, status umat ja pasti kena tabuka. Ah, status umat sebuting barang nih jar. Mas sebuting tuh kena lanjut ja tuh. Ke mana-mana kah lanjutnya, ke video yang macam-macam kena lanjutnya. Nah, itu tipu daya syaitan tuh ngarannya. Nah, hikmahnya kita nang kaya itu, coba, wa khalaqal khalqa li hikmah. HP itu pun makhluknya Allah. Allah menciptakan makhluk untuk hikmah. Hikmahnya HP, ingatakan, ini dicatat nah. Mudah-mudahan ini kena tersebar. Hikmahnya HP, meolah jatuh cinta kita kepada HP diubah. Nang kaya itu jua pang unda cinta lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatinggal baca salawat kada nyaman. Rasa gegaringan awak amunnya kada baca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lalu cinta kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi acara nang kaya ini bagus. Ini saban tahun kalau panitia lah, Pak Subandi kalau lah. Insya Allah saban tahun. Mudah-mudahan anak-anak kita yang selanjutnya, selanjutnya, selanjutnya mempertahankan akidah yang bujur ini nah. Kalau pang ada yang betakun, boleh kah jar bemaulitan itu? Kalau pang ada kena yang mempermasalahkan nang kaya itu, mana dalilnya jar? Nah, bedalil pulang. Dalilnya makan martabak. Han, sudah nyaman pulang nukar martabak. Oh, ini pang dalilnya orang bemaulitan. Oh, mau apa jar martabak nih kisahnya nih dalilnya. Pian tahu martabak lah? Tahu kalau martabak? Kakanakan menjawab. Eh, kada ada yang menjawab nih, kelaparan saku nang ulun dah mendangar martabak nih. Sudah makan pian lah? Sudah. Nah, ulun aja balum lagi, kaya apa ini? Penceramahnya lebih, harusnya lebih lapar penceramah ini. Ya. Martabak itu terolah dari apa? Hintalu. Apa lagi pintar? Sayur. Apa lagi? Ya? Tepung. Napa lagi? Minyak. Mau apa kada ada minyak, minyak ada minyak ya, mau menyanga. Itu nah, kumpulakan berataan tadi, galapung, daging, sayur, napa pulang tadi, macam-macam itu nah, kumpulakan berataan. Lalu diolah jadi martabak. Ulun nak betakun, ada yang maharamakan hintalu lah? Mamanya maharamakan. Ini mahalabiyun itu. Hintalu halal, kadanya diharamakan pang, diharamakan. Hintalu tuh ha, lah, daging ada lah yang maharamakan lah? Kadada kalau lah. Galapung ada yang maharamakan lah? Kadada. Itu digabung jadi satu, lalu jadi martabak. Ulun nak betakun, di acara maulid baca Quran boleh kada? Memuji Nabi boleh kada? Baca salawat boleh kada? Ni pang pulang bemakanan boleh kada? Memberi orang makan. Digabung jadi acara maulid. Nah, itu pang, bolehkah kada kah? Boleh jadinya. Kan mengalih-ngalih pian dalilnya, martabak aja kita kudu usah bengalih-ngalih. Tapi pang wani maharamakan martabaknya, jin datangi paman martabak banar ke rumah. Ya. Ini haram maharamakan maulid. Di dalam maulid itu napa gerang? Baca Al-Quran tadi. Mbah tu pulang baca maulid, baca salawat kepada Baginda Muhammad. Silaturahmi pulang kita di sini nah. Mbah tu pulang ilmu Baginda Muhammad tersebar, akhlak Baginda Muhammad tersebar di sini. Lalu digabung jadi acara maulid. Ya, mudah-mudahan ini berkembang kena lah, tambah bagus, tambah banyak kena orangnya pulang, insya Allah bertambah cinta kita. Kada lain acara nang kaya ini handak menumbuhakan cinta kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, pian cinta lawan anak lah? Cinta mana pian lawan laki pian lawan anak? Sama, kada mau pasti. Takutan lawan laki pian, jangan. Pian toh, pian laki pian lawan anak pian sayang mana? Anak kah laki kah? Anak. Mun laki tu ada bakas laki kalo lah. Mun anak kadada bakas. Pian pang yang lakiannya, jangan takutan lawan bini. Hah? Sayang anak kah sayang bini kah? Nah, kada wani menjawab. Sayang anak kah sayang bini kah? Kaduanya kalo lah. Kada boleh keduanya, seikung aja. Kenapa? Sayang anak aja sudah ya, kada apa-apa jua. Amunnya pian bujur sayang lawan anak, lihati ajaran Sayyidina Muhammad, "Addibu auladakum bi tsalatsi khisal." Ajari. Nya ada riwayatnya bipai allimu, lajari. Tapi ada riwayat addibu, didik. Beda antara orang yang melajar, orang yang mendidik. Orang yang belajar tu nya bisa aja pakai muntung wara. Tapi amunnya ibarahnya addibu auladakum, riwayat Imam Hakim. Addibu tu didik, didik itu dengan ahwal. Nak sembahyang, tapi sorang kada sembahyang, itu kada mendidik ngarannya. Itu melajari ja ngarannya. Nak hadir majelis, abahnya, mamanya kada ada hakun hadir majelis, itu ngarannya melajari aja, kada mendidik. Amunnya mendidik, kita bedahulu siap bebaju nang kaya ini, nak ayo kita tulakan. Nah, itu mendidik ngarannya. Kita bedahulu mendidik anak. Tiga. Yang pertama napa? Allimu auladakum atau addibu auladakum bi tsalatsi khisal. Yang pertama, hubbu nabiyikum. Cinta kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya apa jar guru jar supaya cinta tu tumbuh, memupuk cinta tu nah nang kaya apa? Supaya cinta itu disirami jua nah, supaya ada bujur-bujur cinta tu ada. Yang pertama, yang pertama, ini sudah banyak bubuhan para aulia Allah, sudah paling banyak ini sudah pendapat yang kawa menumbuhakan cinta lawan Baginda Muhammad. Yang pertama, memperbanyak menyebut nama Nabi Muhammad. Orang tu amunnya cinta, katsura, man ahabba syai'an katsura dzikruh. Orang yang jatuh cinta itu rancak menyebutnya. Nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ulun ada diberi Abah Guru Juhdi sebelum sidin meninggal. Itu pertemuan kami terakhir kali. Jar sidin, diwasiati sidin, ikam jar sidin amunnya di majelis atau di ceramah, ijazahakan jar sidin selawat yang sidin ambil dari Abah Guru Sekumpul. Napa selawatnya? Nyaman banar, sekali taguk hafal. Sallallahu ala Muhammad. Amunnya handak pakai Sayyidina, bagus jua sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Tapi yang diambil sidin lawan Abah Guru itu napa? Sallallahu ala Muhammad. Tetap aja ta'zim Sayyidinanya di dalam hati kita. Nah, amunnya handak dikeluarakan pang bagus lagi, bertambah lagi pahala. Sallallahu ala Muhammad. Jar sidin jangan kurang sehari pada 1000 kali. Siapa yang maamalakan salawat itu, sallallahu ala Muhammad, 1000 kali sehari, nah, dangarakan nah, maginnya buhan mama-mama, buhan ibu-ibu nih, munnya kada begawi di rumah, nah, pada katik ini aja, nah, tasbih aja sudah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jar sidin nih, nah, nih contohnya, nah, bulu pian tuh pian cabut, kira-kira sakit kada? Bulu napa aja munnya dicabut pasti sakit, munnya kada percaya coba wahini nah, cabuti bulu pian tu nah. Hah? Jar sidin, ini dinamakan jua dengan salawat, salawat nafas, jiwa, diri. Sallallahu ala Muhammad. Amunnya kita maamalakan itu 1000 sehari, Allah karuniai kena ruh tu keluar sorang. Ruh tu amunnya dicabut sakit, nya ngarannya dicabut tu pasti sakit. Tapi ada amunnya ini, ini namanya bulu ni, nah, tecabut sorang sakit kada? Kada sakit, tecabut sorang, kada berasa. Nah, siapa yang maamalakan sallallahu ala Muhammad itu 1000 kali, nang kaya itu jua kena inya marasa ketika sakaratul maut, tecabut sorang kena ruhnya, nyaman. Ulun ijazahakan gasan pian barataan, karena ini amanah, amanah daripada Guru Juhdi. Diamalakan sallallahu ala Muhammad berapa kali sehari? 1000. Mun ulun hitung lah, 1000 kali itu kada sampai seperempat jam. Main HP berapa yo? Ma 2 jam. Wah, 2 jam jar Habib. Ma 2 jam itu Bib ai bisa 5.000. Ha, limpat pada 2 jam lagi han. Ayo tambahi lagi. Siapa lagi? Ha, limpat pada nitu. Labih baca salawat sallallahu. Bemasak pian tu bemasak. Ini amalan dari Habib Lutfi. Amunnya bemasak, amun handak bisi anak yang soleh, bacaakan salawat 11 kali sallallahu ala Muhammad. Salawat napakah? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Imbah tu hanyar ditutup. Apa ngarannya yang memasak nasi itu? Apa ngarannya yo? Hah? Apa ngarannya yang memanas, yang memasak nasi itu apa ngarannya? Ya itu. Nah, pas handak menutup, bacakan salawat dulu. Nah, jadi laki pian tu kena lawan pian nah berniat, ya Allah, mudahan dengan berkat salawat laki ulun kada wani lawan ulun. Sakalinya lakinya nang kaya itu jua. Nah, belawan am. Ya. Nya bari duit tu ya kalo lah, besalawat lo ya Allah nang manu nih, nang bari nafkah nih. Nah, itu bagus gasan anak, maksud ulun gasan anak lah, gasan anak tu nah berniat, ya Allah, mudahan dengan berkat salawat ini makanan. Makanya jar Habib Alwi, mana makanan dibacakan salawat masuk ke dalam makanan itu 1000 cahaya. Ini kan jangan dibuang-buang nah, ini. Apa nih, aqua, aqua gelas nih. Mbah nu di acara-acara tuh melihat rancak bebuangan, padahal itu sudah masuk di dalam sana berapa ribu cahaya. Kena bawa bulik, bawa bulik andak di wadah banyu pian di rumah tu nah. Anu jar guru ai kada tebuka pang jar. Mbah pang Fatihah tu kelihatan kah? Mbah pang mana cahayanya kada kelihatan kalo lah. Biar kada dibuka masuk ai inya. Berkah itu masuk aja biar kada dibuka. Hah? Pisang nih pang guru jar, lawan kulit-kulitnya kada dimakan jar, jangan. Amunnya handak makannya situ. Nah, Habib makan pisang am. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allimu auladakum bi thalathati khisal. Tiga. Yang pertama hubbu nabiyikum. Napa tadi? Perbanyaki membaca salawat. Banyaki baca salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sebarakan gasan anak nak, banyaki baca salawat nak lah supaya cinta kita bertambah kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi. Ada orang Abdullah bin Mubarak itu berjalan di Mekah, berjalan melihat anak muda nih, anak muda nang kaya bubuhannya nih nah, muha-muha bari maras bubuhannya nih nah, belum makanan lagi. Ulun tadi melihat streaming di mana, di mana nih, di jalan mendangar bubuhannya menyair. Jar ulun belum nih suara belum makanan lagi nih jar ulun nih. Nah, ija tu makani wadainya bedahulu buntung ai. Abdullah bin Mubarak itu di jalan, ketika di jalan di Mekah itu, ketika tawaf, melihat ada orang, ada anak muda, anak muda nih muhanya bercahaya. Pokoknya di mana aja, keliling Ka'bah, di sa'i, di mana aja, melangkah sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Orang ada doanya kalo lah guru lah. Hah? Doa ketika tawaf itu ada, inya kada, salawat aja dibacanya. Ini bisa kena pian mulai sini nah, ke rumah pian baca aja salawat. Langkah pian itu akan menjadi saksi di hari kiamat bahwasanya pian pernah menjajak bumi, bumi itu saksi kena pian baca salawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan diingatakan Allah. Nya bah nu imbah makan nih hilang sudah anunya. Ceramahnya kena nah ini nah. Langkah yang anak muda tadi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ditakuni Abdullah bin Mubarak, "Hei, wahai anak muda, ikam kada hafal kah doa-doanya nih? Ada doa-doa masing-masing." "Ada, ulun handak salawat aja kepada Nabi Muhammad." Jar Abdullah Mubarak nih pasti ada kisahnya nih. Aku nak mendengar pang kenapa garang jadi ikam maamalakan itu setiap kali langkah di mana aja tempat ikam bersalawat. Ulun semalam itu nah hendak tulak haji lawan abah. Sekalinya abah di jalan meninggal dunia. Bib ai, imbah meninggal dunia sekalinya abah ulun muhanya hirang. Ya Allah, mudah-mudahan kita kada kaya itu, insya Allah lah. Ya Allah, dengan berkat cahaya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan acara ini nah kita bergembira, bergembira dengan Sayyidina Muhammad, gembirakan jua kami ketika sakaratul maut. Gembirakan jua kami, ya Allah, ketika di dalam kubur, di hari kiamat, mudah-mudahan kita gembira jua berataan dengan berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, sallallahu. Berniat pian datang ke sini hendak membahagiakan hati baginda Muhammad. Amunnya pian bujur kabul niat pian itu, sakaratul maut bahagia, dalam kubur bahagia, di akhirat pun kena pian bahagia jua berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Udah, habis itu takalap ai ulun nih, supan melihat muha abah hirang nang kaya itu nah, takalap ai ulun. Imbah sakali takalap, sakalinya datang ada urang bungas banar, bau harum. Bungas banar urangnya. Heh, datang. Menyapu muha abah, dibukanya tirai tadi. Itunya kalap, takalap aja, kada taguring, kada takalap. Disapu. Imbah disapu oleh orang yang bungas tadi, yang harum tadi, berubah muha abah ulun bercahaya. Ulun betakun, "Pian siapa? Pian siapa?" "Aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Kenapa, jar, abah ikam ni bujur pang ahli maksiat. Tapi inya handak guring membaca salawat lawan aku 100 kali." Han, 100 kali ja lah ti. Tapi bujur salawatnya lah. Ha, sallallahu ala Muhammad. Ambil yang bersanad kepada guru-guru kita aja. Kalau mau salawat pina aneh-aneh kata-katanya, yang bersanad lawan guru kita tuh jelas sudah. Atau amunnya pina ngalih banar, amunnya salawat yang terpanjang, melihat jadi lah sekoler membaca, tadi, sallallahu ala Muhammad. Napa ngalihnya? Sallallahu ala Muhammad, ngalih lah. Sallallahu ala Muhammad, ngalih kada? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, imbah itu terbangun, imbah terbangun dibukanya tirai, emang bujur muha abahnya bercahaya, ampih hirang tadi berkat maamalakan salawat sebelum guring 100 kali. Mudah-mudahan kawa maamalakan, apalagi banyak. Sehari janya 100 kali ja dapat syafaatnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan kita diberi taufik untuk bisa banyak membaca salawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makalah pianlah, amunnya sudah pian jatuh cinta lawan Baginda Muhammad, bujur cinta pian lawan Baginda Muhammad, pian melihat apa aja, ibadah pian apa aja, antara pian lawan makhluk Allah, pasti pian andak di tangah-tangahnya Baginda Muhammad. Pian handak makan kalo lah, handak makan itu beberkah, andak di tangah-tangah antara pian lawan makanan tu Sayyidina Muhammad, beberkah tu. Ulun guru handak parajakian jar, andak antara pian lawan rajaki pian itu Sayyidina Muhammad, pasti berkah. Ulun guru jar handak husnul khotimah, andak di antara pian lawan husnul khotimah, andak tangah-tangah tu Sayyidina Muhammad. Pasti beberkah pian cepat tu. Napa pulang, pian handak napa pulang? Sembahyang tu amunnya kada salawat kada kabul kalo lah. Andak antara kita lawan apa, sembahyang kita, pasti di tangah-tangahnya tu ada baca salawat kepada Baginda Muhammad. Pian berdoa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Handak kabul cepat kah? Ini pakai gigi lima nih. Ya, apa 170 nih di jalan tol. Tolnya yang paling nyaman supaya cepat kabul doa, andak di tangah-tangah antara pian lawan doa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Amun pian andak di tangah-tangah itu Sayyidina Muhammad, berkah. Nang kaya itu jua ilmu. Nah, bubuhan santri. Amunnya handak ilmu bubuhan ikam beruntung ai beberkah, andak antara kita lawan ilmu itu Sayyidina Muhammad, jangan sombong. Amunnya sombong ya kena syaitan gurunya. Jangan merasa pintar. Maandak di antara tangah-tangah ni kepintaran, bebungul tu tambah tu kena. Ya? Tapi amunnya inya andak antara inya lawan ilmu tauhid Sayyidina Muhammad, pasti sampai kepada Allah. Amunnya inya andak antara inya lawan ilmu tasawuf Sayyidina Muhammad, barasih hatinya. Amunnya inya andak antara inya lawan ilmu fikih Sayyidina Muhammad, bujur kena ibadahnya. Ulun handak sampai ke ma'rifah kepada Allah jar. Nah, orang handak sampai ke ma'rifah kepada Allah. Nah, iyo ini paling tingkat tinggi nah, ma'rifah sampai ke mahabbah kepada Allah. Andak di tangah-tangah kita lawan ma'rifat kepada Allah Sayyidina Muhammad. Pasti bujur. Apa garang antara-antara tuh? Antara tuh andak di antara kita itu, antara kita Sayyidina Muhammad itu nah, apa syariatnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti kena jatuh cinta itu. Amun orang sudah jatuh cinta tak, pian andak berataan antara pian lawan makhluk Allah Sayyidina Muhammad sallallahu. Ini yang bekerja di perusahaan, andak jua antara pian lawan perusahaan pian itu Sayyidina Muhammad, pasti berkah tuh. Apa aja, apa aja. Rumah handak beberkah, andak antara pian lawan rumah pian, banyaki baca salawat kepada Baginda Muhammad, berkah tuh rumah tuh. Nah, apalagi handak pian antara kita lawan dosa kita pang. Nah, kita ini ada bisi dosa. Andak antara kita lawan dosa kita Sayyidina Muhammad, pasti dihabisakan Allah dosa kita. Ya Allah, mudah-mudahan berkat acara nang kaya ini Allah Ta'ala habisakan dosa-dosa kita berataan, insya Allah. Dosa kedua orang tua kita dihabisakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rami kalo maingat Sayyidina Muhammad kalo lah. Pian nyaman ai mendangarakan. Rami ai mendangar ngaran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Amunnya acaranya maulid, yang disinggung tu Sayyidina Muhammad, jangan kisah seorang. Atau disinggung yang urang sudah cukup dah masalah dunia. Ingatakan urang lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya bujur tumbuh nah rasa cinta lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pian tadi sayang lawan anak kalo lah, bujur kalo lah, yang laki sayang anak, jar yang bini sayang anak jua. Nah, nomor dua, antara kita pulang lawan Sayyidina Muhammad, napa? Allimu atau addibu auladakum. Yang pertama tadi hubbu nabiyikum, yang kedua hubbu ahli baiti Rasulillah. Yang kedua, andak lajari, didik anak itu cinta lawan bubuhan ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lo lo gue gue lawan buhan ahlu bait tu, jangan lo lo gue gue nih. Kan punya bujur jua menyambat nih. Jangan ikam-ikam, unda-unda, heran kada heran lawan ahlu baitin Nabi Muhammad, paling kada kada menyakiti, paling kada yakin inya ahlu bait. Itu paling kada, ini handak diraguakan urang di media sosial nih. Oh, kadada jar keturunan habaib, kada usah maumpatan. Ini orang handak, ini nah, handak meolah hati kita ragu, jangan. Paling kada kita cinta lawan ahlu bait Nabi Muhammad, yakin 100% bubuhannya itu adalah duriat Baginda Muhammad. Kada usah dilihati nang acara-acara nang kaitu, kada usah. Itu handak meolah orang nah diraguakannya sanad. Sayyidina Muhammad ja bahari disambat urang napa? Mandul. Inna syani'aka huwal abtar. Abtar tu napa? Mandul. Jar bubuhan bahari, Sayyidina Muhammad ja disambat kada baketurunan. Maginnya ai wayah ini bubuhan ahlu baitin Nabi Muhammad yang sudah ribuan tahun ini. Nah, tapi kita tetap di jalur buhan guru-guru kita, abah guru sekumpulnya, guru-guru kita yang lain, cinta lawan ahlu baitin Nabi Muhammad, lihati, bakaramat hidupnya. Kenapa gara? Menyambungkan hati kita lawan Baginda Muhammad. Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Aku kada minta apa-apa jar Sayyidina Muhammad, yang aku handak perhatiakan ahlu bait aku. Paling kada yakin tadi, yakin 100% mereka ini adalah darah daging Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mubarak yang kedua lagi. Ketika itu beliau handak tulak haji. Tadi sudah sampai kalo lah. Ini handak tulak haji pulang. Handak tulak haji sidin. Di tangah jalan pian, Bib ai, sekalinya tatamu lawan bebinian. Bebinian ini mendatangi mana tempat sampah tuh, tempat sampah didatanginya, bekarik-karik mencari makanan. Sekalinya dilihat Abdullah Mubarak mulai jauh. Eh, sekalinya maambil ayam bangkai. Datangi sidin, "Sini. Ikam muslimah kah?" "Inggih, ulun muslimah, ulun muslim." "Imbah makan apa nih? Hurrimat alaikumul maitata." Diharamakan akan oleh kalian itu oleh akan mayit, bangkai, kada boleh makan bangkai. Ini kenapa jadi ikam makan bangkai, maka ikam muslimah? Hadang dulu, ikam siapa? Aku Abdullah Mubarak. Ikam orang alim. Nih aku nah ada bisi anak tiga ikung di rumah. Tiga ikung di rumah kelaparan. Bebinian tiga rumah kelaparan tuh nah di rumah. Kan? Aku sudah mengetok rumah urang nah, tok, tok, tok. Sudah berapa rumah aku ketok, kadada yang hakun membukai, kadada yang hakun membantunya. Paksa ai aku makan bangkai ini. Mendangar nang itu nangis Abdullah bin Mubarak. Ya sudah, aku kada jadi tulak haji. Nah, ini berataan, nih, apa nih, berataan pekakas sidin. Nah, yang sidin persiapakan gasan sebulan dibariakan sidin berataan makanannya, pakaiannya berataan. Uma, terima kasih banyak. Kada jadi sidin makan bangkai. Sudah, wabil awal hasil kada jadi tulak haji kalo tadi. Sakalinya sudah habis dah bulan haji. Datangan urang, Bib ai. Sakalinya urang datang beelang jua dah Abdullah bin Mubarak. Napa jar? Hajjan mabrur, wa sa'yan masykur, wa tijaratan tabur. Ah, jar Abdullah, unda kada tulak haji. Datang pulang yang kedua, Abdullah Mubarak, hajjan mabrur, wa sa'yan masykur, wa tijaratan tabur. Eh, unda kada tulak haji nih, napa kisahnya pian tuh kada tulak haji, disambat tulak hajjan mabrur, wa sa'yan masykur, lucu kalo lah. Datang yang ketiga, datang yang keempat, jar bubuhannya, kami menyaksiakan pian ada di Arafah, kami menyaksiakan pian ada di Mina, kami menyaksiakan pian ada di Mekah, di mana, di Ka'bah tawaf, ada di sa'i, pesa'ian ada, di tempat-tempat mana kami ada melihat pian. Bingung Abdullah Mubarak. Eh, hebat jua nih kalo lah, orangnya di kampung, tapi orangnya ada di Mekah. Oh, sakalinya tambah bingung sidin, malamnya tamimpi. Tamimpi. Tamimpi siapa? Tamimpi Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batakun ai, "Ya Rasulullah, pian tahulah ya, ya Rasulullah, ini ulun nah kada tulak haji, tapi urang menyelamati ulun haji, hajjan mabrur, wa sa'yan masykur, wa tijaratan tabrur. Napa kisahnya, wahai Rasulullah?" Wahai Abdullah bin Mubarak, dangarakan. Wahai Abdullah bin Mubarak, ikam ingatkah sebelum ikam handak tulak haji, ikam membantu orang yang handak makan bangkai? Ketahui, wahai Abdullah bin Mubarak, itu adalah cucu aku. Ahlu baitin Nabi Muhammad. Syarifah sakalinya. Han. Syarifah kasihan mangatuk lawang. Sidin kada handak pang maatasnamakan sidin kalu pang ketok lawang nah unda Syarifah nah, unda belum makan, kada. Makanya pian lah, amun ada orang mangatuk lawang, ada orang minta-minta, amunnya kawa jangan kada dibari. Bari 100 rupiah kah. Jangan jua pang 100 rupiah, nukar napa jua inya lah. 1000 kah, nukar pentol kawa. Jangan ditolak kalau pina yang minta ini ahlu baitin Nabi Muhammad, inya kada tahu sanadnya kepada Baginda Muhammad. Kalau orang minta-minta di jalan, orang minta-minta, bari, apalagi inya minta, minta pang jar, jangan kada dibari. Kecuali inya kada minta, badiam aja tarus. Ini kita kada bisi duit jua, kada membawa duit misalnya di kantong. Nah, wahai Abdullah bin Mubarak, nitu cucu aku kelaparan. Terima kasih banyak, wahai Abdullah bin Mubarak, ikam membantu cucu aku. Ketahui Abdullah Mubarak. Nah, nantilah dangarakan, amun pian bahaji, kena pian badapat lawan Abdullah. Setiap tahun Allah Ta'ala kirim malaikat atas gambar ikam, mahajiakan ikam saban tahun sampai hari kiamat. Kada sampai itu aja, bahkan orang lain satu pahalanya Allah Ta'ala lipat gandakan karena ikam membantu keluargaku menjadi 60 kali lipat haji. Berkat membantu ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dipupuk oleh peguruan-peguruan kita, mulai abah gurunya, mulai Datu Kalampayannya, di mana di Banjar ini orang sangat mencintai ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dipertahankan sampai ini. Jangan kada usah umpat-umpatan orang, yang orang kada percaya lawan ahlu baitin Nabi Muhammad, kada usah. Hah? Yang penting kita tetap yakin. Amunnya kita kawa membantu bubuhannya, bantu. Paling kada tadi yakin 100% bahwasanya bubuhannya adalah keluarga besar daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Han. Antara kita lawan Baginda Muhammad, yang pertama tadi napa? Salawat banyaki. Ya kalu lah, imbah salawat itu banyaki, napa pulang tadi? Jangan kada heran-heran lawan ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, terakhir, sadang sudah kalu lah. Panas pian situ nah, kasihan. Berapa menit sudah nih? Kasihan bubuhan kakanakan belum makanan. Yang nomor tiga, yang penting tuh ambil faidahnya. Kada belawas-lawas, mun 2 jam ceramah, imbah bulik, napa tadi jar guru? Wah, kada kawa dikisahakan ai jar. Kalinya taguring. Kada ada yang kawa diambil manfaat ini nah, ambil manfaat daripada ini nah, kena nah. Mudah-mudahan pian bulik ke rumah kena, rumah pian bertambah di dalam jiwa raga pian. Rumah pian tuh ya hati pian maksud ulun lah. Pian bulik ke rumah kena, rumah yang bujur lawan rumah hati pian mudah-mudahan terhiasi dengan cinta pian kepada Baginda Muhammad, cinta pian kepada ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, ini sesuai dengan hadis Baginda Muhammad. Taraktu fikum lan tadillu ba'daha abada. Yang kedua, napa? Kitabullah yang pertama, yang kedua hadis sahihnya wa itrati. Ya, yang ini napa nih? Yang nomor tiga, allimu auladakum, addibu auladakum. Yang nomor tiga, Al-Quran. Nya bersambung-sambung aja itu hadis Nabi Muhammad itu, berkaitan aja satu sama lain. Yang nomor tiga, lajari anak itu Al-Quran. Ulun pepesan nah lawan bubuhan pian di sini, bubuhan PLN tadi, bubuhan para laskar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa? Al-Quran. Amun kawa pian tuh baca, mulai yang bisa bacalah, yang kada bisa membaca belajar. Mulai Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas khususakan pian. Dua kali barang seumur hidup khatam. Yang pertama hadiahkan gasan mama. Ya Allah, jangan menyuruh urang aja. Ini lain, sewaan ini lain lawan yang bujur. Oh, yang sewaan ini nyaman kada digaji kada mau. Lain kalu lah, lain orang membaca Ikhlas, lain. Mbah tu pulang, bah, 100.000 ja unda dibari jar. Han, belajunya baca, belum tentu lah kita baca bujur. Amunnya kita baca bujur, mulai awal sampai Qul a'udzu birabbin nas, habisakan membaca, ya Allah, terakhir ulun hadiahkan pahalanya gasan uma ulun, ya Allah, gasan mama ulun. Yang kedua, khatamakan pulang. Khatamakan mulai awal sampai akhir. Karena mun dari anak itu napa? Dari anak tuh ikhlasnya tuh bujur. Mun urang nitu belum tentu lagi ikhlas, kada tahu sewaan ini. Nah, yang kedua napa? Yang kedua, ulun hadiahakan gasan abah ulun. Apalagi yang sudah meninggal dunia, tanang sidin dalam kubur, bercahaya kubur sidin. Makanya jar Nabi Muhammad yang ketiga, lajari anak kita yang ketiga napa? Al-Quran. Amun kita kada kawa melajari anak, mun kada kawa melajari, andak di TK Al-Quran. Banyak aja kalau guru-guru di sini, guru-guru yang bisa mengaji. Ada kalau TK Al-Quran sinilah. Nah, alhamdulillah. Jangan kada maandak anak di TK Al-Quran. Biar inya, pian bandingakan, nah lah bandingakan. Inya kena jadi profesor, doktor, insinyur. Apalagi MA, SAG, nyaman Habib Mustafa pian diartiakan sidin tuh berataan nih. Mun ulun kada. Berataan banyak tetalnya sampai ke langit sana tetalnya. Kada sebanding inya bisa baca Bismillahirrahmanirrahim. Kada usah Bismillah, kalimat ba aja gin. Tetal nitu mengalah, tetal tuh kalah berataan dapat ba nitu nah, ba Bismillahirrahmanirrahim. Ada napa-napanya. Ini kalamullah, ini di dunia aja nitu tetal nitu. Hah? Lajari anak. Mulai hari ini nah, mulai hari ini misalnya belum lagi maandak anak di pondok, di mana, di pondok kah atau di TK Al-Quran, andak lakasi anak. Hah? Amun inya belajar, pian tuh mengalir terus pahalanya. Nah, selama inya kawa mengaji, kena inya melajari anaknya pulang. Padahal pian melajari anak Al-Fatihah aja. Hah? Amunnya kawa pulang nih pesan guru kita, Al-Fatihah jangan sampai dijulung lawan orang lain. Nih mama-mama abah nah, yang bisi anak, nang bisi anak nah, atau bisi cucu, anak yang penting dahulu. Yang melajari Fatihah bulah palah amun kawa tuh pian. Jangan langsung wadah guru TK, kena guru TK nitu yang maambil pahalanya setiap kalinya sembahyang nah pian sudah di dalam kubur. Ah, pian dapat terus pahalanya. Karena pian badahulu yang melajari inya Al-Fatihah, kena inya melajari anaknya pulang. Dapat pulang pian pahala. Kena melajari anaknya pulang, anak ke anak-anaknya pulang sampai ke gamit. Tuh tujuh keturunan tuh gamit tuh. Ini orang Banjar berataan kalo lah. Anak, cucu, buyut. Napa? Anjang, hanyar mendengar pun nah. Nah, anak, cucu, buyut, intah, imbah intah napa? Ayo, yang tuha-tuha nih tahu nih. Imbah intah napa? Cicit. Imbah cicit, cuit. Ini lain lagu cicit cuit, cicit cuit lain lah. Ini emang bujur. Amun pian kada percaya, ini sanadnya kepada Abah Guru Sukri Yunus Martapura. Anak, anak, cucu. Nah, ulun anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit. Terakhir, sampai ke gamit pian tadi inya baca Fatihah, pian dapat terus pahalanya tuh gara-gara pian melajari anak pian aja baca Fatihah. Ini ada salah satu hamba Allah Ta'ala yang ini dalam kitab Fawaidul Mukhtarah disebutakan, dalam kitab Al-Mufid juga disebutakan. Napa? Di sana ada orang yang ahli maksiat, maksiat aja gawiannya. Kada ada baiknya lalu, tapi ada aja baiknya pang sedikit. Ada bisi bini solehah. Han, Allah Ta'ala tuh bagus aja, makanya pian cari lah, bener lakian cari bini yang solehah, yang belum kawin malah yang sudah kawin jadiakan solehah bini gitu nah. Jangan mencari pulang. Hah? Ini yang belum kawin lagi nah. Hah? Cari yang solehah, kawa mendidik anak Al-Quran, kawa mendidik anak baca salawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi, yang biniannya juga cari laki, yang belum belaki pang lah. Cari laki yang emang laki itu kawa mengajari pian. Hah? Yang kawa mendidik pian nah menuju kepada Allah dan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang anak apa bisi bini tadi. Sebelum meninggal, sekalinya nang bini betianan. Meninggal nang abah tapi berwasiat, wahai umanya, unda ni parak meninggal sudah nah. Amunnya anak unda itu lahir, masukakan inya ke madrasah Al-Quran. Itu pesan aku sebuting nitu aja. Insya Allah abahnya ai. Insya Allah meninggal, disiksa jua ai dalam kubur. Nya ahli maksiat. Ada orang soleh melihat dalam kubur disiksa oleh Allah. Tumbuh anak, tumbuh jar, lahir anak. Tumbuh. Lahir dulu anaknya kalo lah, mbah tu pulang beganal, beganal. Kawa bapander. Ingat nang mama, ingat napa? Ni abahnya memasani bewasiat amunnya anak ni lahir masukakan ke madrasah napa? Al-Qur. Masuk ai, masukakan. Belajar Bismillahirrahmanirrahim. Jar anak tadi, kaya apakah inya lah Bismillahirrahmanirrahim. Ketika inya bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim, subhanallah, malam tu jua orang soleh tu temimpi. Temimpi napa? Temimpi orang yang disiksa tadi dalam kubur, Allah Ta'ala angkat adab kubur dengan berkat anaknya bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Apalagi kawa se-30 juz, mbah tu pian sorang pulang melajarinya pulang. Allahu Akbar. Hah? Ini pian melajari urang aja, anak kada dilajari. Ada jua nang kaya itu. Jangan lajari. Hah? Ini napa jar urang? Perusahaan akhirat. Perusahaan akhirat ini Al-Quran. Nah, Al-Quran. Lah, yang pertama tadi napa? Cinta lawan Nabi Muhammad. Yang kedua, ahlu baitin Nabi Muhammad. Yang ketiga napa tadi? Al-Quran. Lajari anak Al-Quran. Jangan kena pas inya, pas sudahnya ganal, handak kada bisa baca Yasin aja lah, harau diputarakannya HP. Hah? Pakai rekaman HP aja, Yasin wal Qur'anil Hakim. Jar, nah, kaya apa ini kisahnya? Urang dari muntung darah daging pian sorang. Nah, nih hati-hati. Dalam kitab Ihya Ulumuddin itu disebutakan, didik mereka itu didik agama, ilmu agama. Amunnya kada kawa, andak pondok pesantren. Yang paling aman untuk saat ini adalah pondok pesantren sudah. Ada sebagian pondok pesantren mungkin yang bermasalah, tapi jangan sampai meolah ini pondok pesantren kita berataan di daerah Banjar ini aman berataan. Yang penting ahli sunnah wal jamaah yang sanadnya bersambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingatakan, penting banar ilmu agama tuh dalam kitab Ihya. Ketika pian kita tuh nah sudah anu bipe nih melangkah kaki kita, batis kanan di dalam surga sudah. Ai handak melangkah ke batis kiri, sekalinya napa ada mangiau di api neraka, ada yang mangiau. Ya Allah, jangan masukakan itu si zalim ke dalam surga Engkau ya Allah. Maka disambatnya zalim pulang. Sekalinya siapa yang mangiau? Darah dagingnya, anaknya. Itu dalam kitab Ihya tuh. Hah? Sekalinya napa? Wahai Allah, inya kada pernah melajari unda sembahyang. Ya Allah, inya kada pernah mendidik unda ilmu agama. Jadi unda kada tahu baudu, kada kawa tahu sembahyang, berpuasa kada tahu. Hah? Ulun kada tahu napa-napa, ulun masuk neraka gara-gara itu si zalim. Nah, darah dagingnya sorang menyambat zalim. Harau tecabur ke api neraka gara-gara anak. Kenapa? Sorang kada mendidiknya ilmu agama. Ya Allah, mudah-mudahan anak ulun anu guru sudah SMP jar, SM apa? SMP apa pulangnya nah? SMA, anak ulun kuliah, kada apa-apa, bagus aja. Suruh bubuhannya hadir majelis-majelis ilmu agama. Ada aja kalau majelis-majelis di sini, hadiri. Kada rami jar, kada masalah raminya. Beramian itu di pantai situ. Orang menuntut ilmunya emang kada rami, kenapa gerang setopnya ganal banar. Pian duduk, bah, apa mangantuk banar ini jar, kada rami gurunya nih jar, kada, itu pang sudah ilmunya, ambil banyak ya, ambil banyak ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan hidup di kampung PLN ini ya Allah, ilmu baginda Muhammad. Mudah-mudahan hidup rasa cinta kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hidup rasa cinta kepada ahlu baitin Nabi Muhammad. Mudah-mudahan hidup di kampung sini cinta lawan Al-Quran. Ya Allah, ada keluar kita pada majelis ini, insya Allah bulik ke rumah, dosa kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa guru-guru kita berataan mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, selamatkan kami dunia akhirat. Ya Allah, selamatkan kami dunia akhirat. Ya Allah, sukseskan kami dunia dan akhirat. Jadikan anak-anak kami, ya Allah, atau anak yang masih di dalam sulbi kami, ya Allah, orang yang suka lawan baginda Muhammad, orang yang suka memperbanyak membaca salawat kepada baginda Muhammad. Jadikan mereka hamba Engkau yang salihin dan salihat, ya Allah. Dan mudah-mudahan kita berataan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, masuk ke dalam surganya Allah bi ghairi hisab bersama dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun ada salah, ulun minta ampun, minta halal berataan. Amunnya bujur itu daripada Allah Subhanahu wa taala, amunnya tasalah dari diri ulun sorang, mungkin ini aja yang kawa ulun sampaiakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.